apa, Dek? Ada sakit. Sakit apa? Ada lagi sakit perutnya. Emang batuk juga? Oh gitu, batuk banget dari tadi. Hah? Ada batuk. Gimana batuknya? Ada batuk. Oh, Ade perlu minum vitamin ya? Biar sembuh. Mana vitaminnya? Lihat nih. Emang masih batuk? Udah enggak kok tuh. Ade udah nggak batuk. Masih batuk, Ade. Udah tuh, udah berhenti. Udah nggak usah vitaminnya berarti. Bisa ngajain. Tuh udah sembuh ya? Oh iya, butuh vitamin. Ya udah deh, ambil deh vitaminnya yang mana? Ada cuma. Ada yang mana Ada vitaminnya? cuma yang pink. Ini. Oh, ini nih lambang orang senyum ya, nyinyir ya kayaknya ya. Happy tuh sama kayak bajunya happy. Ya kan? Masih batuk, udah enggak tuh? Udah hilang batuknya? Makasih, guys. Oh, berarti masih perlu obat ya, vitamin ya? Biar sehat. Nah, aduh kasihan gimana? Oh iya, perlu vitamin Kak. Adanya. Ya udah deh, ini di open deh biar sembuh ya. Iya. Ya. Bye bye dulu dong. Bye bye.